Dewch yn ei weddio. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod y Gerdyfron, yn dod i'th di geisio dy wyneb i gannu dy glodydd ac yn gweddio Dduw bydde di yn dod lawr i'n plith. Tywallt y lan ysbryd arno, bendithiau'n hamser nawr i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn syl am hanner awr wedi 3. Wrthi'r casgliad cael ei gymryd gan i gannu tra'r ein heistedd Emynau 250. Fydd am darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Eseia, penod 53. Eseia, penod 53. Pwy a gredodd un hymadrodd ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Cynnes Efea di fo'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn o dir sych, nid oes na ffryd na thegwch iddo, pan edrychom arno ni bydd pryd fel y dymunem ef. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio'n hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd ac ni wnaethom gyfrif ohono. Diau efe a gymorth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ond efe archollwyd am ein cynweddau ni, efe addrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Na ni oll a Crwydro fel Defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd aroddes arno ef ein hanwiredd ni gyd. Efe a wrthrymwyd ac efe gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafod o flaen y rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau enau. O garchar ac o farn y cymerwyd ef, a phwy a dreithau oes ef, canis efe adorwyd o dir y rhai byw,
Rhoddwyd pla arno ef am gamwedd fy mhobl, ac fe wnaeth ei fedd gyda'r rhai anwyr a chyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth am nawneithau gam, ac nad oedd twyll yn ei enain. Eithir yr arglwydd a fynnau ei ddryllio ef, fe a'i clwyfodd, pan asodo fe ei enaid yn aber dros bechod, fe a wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac wyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law ef. O lafer ei enaid y gwel ac y diwellir fy ngwas cyfiawn ac y ha lawer trwy wybodaeth, cynnys fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. Am hynny'r hannaf iddo gan ran gyda llawer, ac fe a ranna yr ysbail gyda'r cedir, ac am iddo dywallt ei enaid i farwolaeth, ac fe a gyfrifwyd gyda'r troseddwyr, ac fe a ddig bechodau llaweroedd, ac a iriolodd dros y troseddwyr. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod y gerdyfron, yn dod yn waglaw, ac eto o Dduw yn dod yn hyderus gan ni'n bod yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a wnaeth e trosom ni. Ac i ni yn diolch i ti am ei heiddiannau ef. Ni'n diolch ein bod yn gallu dod yn gwybod ein bod yn blant i ti, yn bod yn rhan o deyrnas, ac yn gweddio o Dduw y byddu di yn peri i ni ddeall y fwy o'r hyn sydd wedi digwydd i ni, a byddwn ni yn llawenhau wrth i ni weld yr hyn yr wyt ti wedi wneud, yr hyn yr wyt ti wedi'n hachub ni ohono. I ni'n diolch i ti o Dduw am yr holl freintiau yma, ond maddau ni mor aml nad yw'r pethau hyn yn golygu gymaint i ni ag y dylsent. Maddau ni fod pethau'r byd yn cymryd trosodd llawer rhy aml. Maddau fod prysurdeb y bywyd yma yn peri bod ein golwg yn lleihau arna ti. O Dduw, i ni yn gweddio, byddwn ni yn darganfod o sil i sil. Mae cynyddu fydd ein sel ni, ein cariad ni, ein dyhead am fwy o'th bresenoldeb di. Gad i ni dyfu, o Dduw, i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist ei hun. O Dduw, i ni yn galw arna ti weithio yn rymus. Yr wyt ti yn holl alluog ac felly yn gwybod o Dduw, yr wyt ti'n abal i wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl i ni. Yr wyt ti o Dduw yn holl alluog, yr wyt ti'n abal i weithio ar rhai fel ni. I'n tynnu ni o'n llwybr, i ni mor aml yn dewis ein ffordd ein hun. I ni mor aml yn mynnu ac yn stwbwrn yn ein hagwedd ni, yn mynnu cadw at yr hyn i ni yn hapus ag e. Maddau ni mor aml mae anghywir yw y llwybr honno. Helpa ni o Dduw i wybod yr hyn yr wyt ti am i ni ei wneud, yr hyn yr wyt ti am i ni fod. O Dduw, arwain ni ar hyd y llwybr cul hynny, ar y llwybr sydd yn cyrraedd ata ti. O Dduw, i ni yn gofyn i ti, i'n helpu ni yn ystod yr oedfa hon, i ddyrchafu'n llygaid tuag ata ti. Helpa ni i addoli di mewn ysbryd a gwirionedd, i ni'n cyflwyno yr oedfa hon ac oedfa yn y dydd ac ar hyd a lled o wlad. I ni'n gweddio, Dduw, am dy blant, yn gofyn i ti ddod a chalondyd yn ystod y dyddiau y digalon yma, yn y dyddiau tywyll yma o Dduw, lle i ni gweld gymaint o troi cefn ac yr eglwys mor wan ac yn ymddangos fel yn ei bod yn gwanhau o sil i sil. Ond eto o Dduw, i ni yn cofio ac yn gwybod ac yn credu. Mae dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud, ac fydd un oedfa yn gallu ei cael ei thrawsnewid yn syth, lle bydd y bresenoldeb di yn llenwi'r lle. Gad i'r bresenoldeb llenwi yr adeilad yma nawr a'n calonau ni. Gad i ni teimlo'r tân yma yn llosgu oddi fewn. Te'r tywallt ysbryd anom, diogelan hamser cadw ar un drwg i ffwrdd. O Dduw, i ni yn ymwybodol iawn o'r frwydr ysbrydol ac yn ymwybodol sut y mae'r un drwg wedi dwyn cymaint, wedi denu cymaint, wedi peri gymaint wrth gilio, wedi peri gymaint colli'r weledigaeth, colli'r awydd i ddod i ti. Ac o Dduw, i ni'n gwybod pa mor hwydd a chyflym fydde i ni ddilyn yr un ffordd hefyd. Mae yn llwyddo lot rhy aml gyda ni yn ystod yr wythnos o Dduw, i ni'n ymwybodol ein bod ni'n crwydro cymaint. Helpa ni felly o Dduw, diogela ni rhag yr un drwg yn ystod yr oedfa hon a'r holl ddydd a'r dyddiau sydd i ddod. Bendithia yr ymdrechion hyn, i ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch i ni ganu emyn rhif 376 o iachawdwriaeth gadarn o iachawdwriaeth glir. Fi dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. 376 gyda sefyll i'w chanu. Dawyn testyn o Eseia pennod 53 ar 6 adnod, Eseia 53 adnod 6. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun a'r arglwydd ar oddes arno ef ein hanwiredd ni I gyd. Dwi am I chi ddychmygu rhywun yn sefyll wrth ochr dibyn anferth. Ac un cam yn ôl o'r dibyn hwnnw, un cam yn ôl, a be fyddwn ni'n gweld tragedi, sicr. Mi fyddai'n syrthio i'w farwolaeth, yn enwedig os yw ein glogwyn yn ddibyn anferth, serth. Mae'n ddarlun trienus, mae'n ddarlun, mi'n siŵr bod chi'n dychryn, yn meddwl am bod yn y sefyllfa yna, os ych chi'n hoffi uchder yn sicr, a dim byd eich cadw chi yno, mi fyddech chi'n poeni. Ond dychmygwch nad yw yn sylweddoli ei fod neu ei bod hi yn sefyll yn agos i'r dibyn. Bod nhw'n mynd I sylweddoli hynny. Nid yw yn ymwybodol I bod nhw mor agos. Dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw o fewn trwch blewyn I syrthio cannoedd o droedfeddi. Dy'r ymwybyddiaeth hynny ddim yna. Maen nhw yn edrych o'i cwmpas, maen nhw'n gweld ceiau, maen nhw'n gweld I ffrindiau, a mae popeth yn iawn. A dydyn nhw ddim yn poeni dim. Ac yna, falle, bod rhywun Di sylwi beth sy'n mynd ymlaen, bod nhw'n gweld y peryg,
Ac fe ddaw rhyw berson I fyny at yr un yma sydd ar ochr y dibyn, ac maen nhw'n gwybod, na, mae yna broblem fan hyn. Maen nhw'n gweld dychryn na gyd sy'n rhaid wneud. Pe ta'n nhw'n gweiddi mas, di sylweddoli beth i'n neud, tird o'r ochr. Efallai bydde hwnna'n ddigon I ddychryn y person, a fydden nhw'n camu nôl ac yn syrthio i'w marwolaeth. Ac felly mae'r person yma sydd yn ddoeth, heb weiddi mas, dod lan yn araf, siwr o fod yn siarad yn bwyllog ar person. Ac yna falle jyst yn mestyn allan llaw, fel beth nhw'n mynd I siglo llaw, ac yna I tynnu nhw I diogelwch. Lle chi ddychmygu'r sefyllfa? Nawr, efallai fydd y person dal ddim yn sylweddoli beth sydd wedi digwydd ac yn dod a meddwl taw chwarae nhw a maen nhw'n mynd a siarad â phawb a fydden nhw byth yn sylweddoli yr hyn a ddigwyddodd. Bod nhw wedi cael eu hachub o syrthio dros y dibyn. A falle maen nhw'n siarad â pobl, maen nhw'n dweud, ti'n sylweddoli beth ddigwyddodd a hyd yn oed nhw'n ailadrodd. Fydd ddim yn golygu'r un peth achos doedd yr ymwybyddiaeth ddim yno. Achos o'n nhw yna mewn peryg, reit ar ochr y dibyn, ond fe ddeithon nhw o'na heb weld pa mor serth oedd e. A dim os be mae neb yn dweud, fe ddim yn golygu rhyw lawer iddyn nhw. Mae hwnna'n gwbl wahanol I rywun sydd yn sefyll wrth ochr y dibyn. Falle wedi brifo, ac yn gwybod, does dim gobaith I mi fan hyn. Dwi'n mynd I syrthio ymhellach, fedrai ddim achub fy hun. Ac maen nhw'n sefyll wrth ochr y dibyn, a maen nhw'n dim digon o nerth, maen nhw'n ofni gweiddi, achos falle bydd hwnna ddigon I beri iddyn nhw syrthio drosodd. Ac dychmygwch nhw nawr yn sefyll, a mae yna fraich yn dod drosodd, ac yn ei tynnu nhw lan, dychmygwch sut maen nhw'n teimlo. Lle dweud ydych chi sut maen nhw'n teimlo, fydden nhw ddim yn gallu stopio dweud diolch i'r un a chibodd nhw. Fydden nhw ddim yn gallu peidio meddwl am beth. Dwi'n siŵr mi fydd rhain yn deffro'n y nos ac mor ddiolchgar bod rhywun wedi dod ac wedi achub nhw. Fydden nhw'n ddythol ddiolchgar. Dwi wedi bod yn gwylio ambell I raglen am pobl cael ei achub yn y môr. Mae rhai pan yn sylweddoli'r peryg maen nhw ynddi. Pan maen nhw'n ailadrodd y digwyddiad. Maen nhw bron yn torri lawr, bron bob tro, pan maen nhw'n meddwl am yr rhai daeth i'w hachub nhw. Chi'n gweld y dagrau yn llenwi'r llygaid. Mor ddiolchgar ydyn nhw. Neu plentyn, maen nhw mor ddiolchgar am ddod am rhentyn nhw. Dyna beth yw e, mae yna rhyw lawenydd ar rhyddhad. Yno pan yn sylweddoli beth gall fod wedi digwydd. Wel, dyna yw'r bwrdwn Eseia 53. Dyma bwrdwn yr adnodau yma, adnod 6. Pan ni'n sylweddoli, o mor bwysig deall yr hyn sydd yn wir amdano ni, a'r hyn a wnaeth Iesu Grist trosom. Os I ni'n cael profiad ohono, ac os I ni'n deall y peth, fe fydd yn trawsnewid ein bywydau ni. Pan ni'n dod I weld yr hyn sydd wir wedi digwydd I fi, yr hyn dwi wedi cael fy achub ohono, yr hyn y mae'r Iesu wedi wneud, a'r hyn nath e wneud I'n achub ni. O, mae'n newid popeth. Ac mae'r proffwyd yn sicr wedi deall yr hyn sydd wedi digwydd i'w enau def. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar y broblem yma sydd yn broblem cyffredinol, broblem yn ail, broblem personol, ac yna'n olaf yn drydydd broblem a ddatryswyd. Wel, yn gyntaf, y broblem yma sy'n gyffredinol, nyni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwired ni I gyd. O, dwi wedi dweud ar sawl achlysur, ni'n gwybod does dim gwall yng ngair Duw. Bod pob un gair yng ngair Duw yn ddibynadwy, a mae'r drefn yn gywir hefyd, ond yw e? Mae'r drefn yng ngair Duw mor bwysig. Mae yna reswm I bob rhan ohoni. Ac felly yma hefyd, dyma I chi air sydd mor bwysig. Na ni oll, y gair bach yna, oll. Na ni oll a grwydrasom. Pob un ohonom ni. Dyna I chi, mae yna ddigon yn yr gair, oll I wneud pregeth am sawl mis, am sawl blwyddyn. Ewch I unrhyw le yn y byd. Mae'r gair oll yna yn golygu pawb, drwy gydol hanes,
a'r dyfodol. Be mae'n dweud yw hyn, ewch chi, dyma her i chi, ewch chi I unrhyw goedwig trofannol, ac ewch chi I gwrdd â pobl, ac eistedwch lawr, a pethau chi'n gallu siarad yn nhw, fydde dim eisiau siarad, sdim rhaid I chi siarad yn nhw, byddwch chi'n gwybod o fe'n eiliadau. Yr hyn byddwch chi'n gallu dweud, mae gen I ymlaen I fan hyn pechadur. Sdim eisiau trafod I wybod hynny. Edrychwch ar I bywydau nhw am ddiwrnod, fe welwch I fe. Mae ei weld i'r bobl sydd heb cael ei dylanwadu gan dyledu. I ni'n beio pob math o bethau'r dyddiau yma. Sdim eisiau teledu I ddylanwadu ar bobl. Maen nhw wedi geni yn bechaduriaid. Maen nhw'n hunanol o ran natur. Maen nhw'n anfoesol o ran natur. Maen nhw'n taro mas o ran natur. Dyna yw pechadur. Ewch I America. Ewch I de America. Ewch I Asia. Ewch I Rwsia. Ewch I Australia, ewch I Zeland Newydd. Ewch I unrhyw le, ewch I Gymru, ewch I Gogledd Cymru, Gorllewin Cymru. Unrhyw le, ewch I unrhyw bentre bach, lle mae yn bentre bach twtdel iawn a toion pert. A'r simnau a'r mwg yn dod allan, mae'n edrych mor bert. Ewch I mewn i'w tai nhw, a be fyddwch chi'n ffeindio? Pechadur. A fi ddim yn cymryd hir I brofi'r pwynt. Fe welwch I fe. Mae'r gair oll, mae'n anhygol yn dweud. Mae'n golygu pob un person trwy gydol hanes y byd, does dim un yn eithriad ar wahân I Grist. I ni oll yn bechaduriaid. Dyna be mae'n dweud, ni oll a grwydrasom. Pob un. O, mae'r gyffes yma'n gyffes pechod sydd yn gyffredin I bob un person. Hynny yw, pob un ohonom fel defaid wedi crwydro. Nawr, chi'n gweld rhywbeth rhyfedd fan hyn yn y dewis mae Eseia wedi wneud yn y dewisiad o'r anifail, o'r ddafad. Am ddewis o anifail I gymharu ni, ymhlith yr holl anifeiliaid, lle llawer sydd yn driw i'w perchnogion. Chi'n edrych ar gŵn. Am anifail yw'r ci, maen nhw'n driw I ni. Edrych i'n llyged ni. Bron iawn, mae'n rhyw addoliad yna gyda'r ci i'w berchenog. Mae'n gwybod beth sy'n dda. Mae'r ci'n gwybod beth sy'n dda. Maen nhw'n gwybod mae'r perchenog mynd I ofalu amdanau. Mae'n mynd I roi bwyd I mi. Mae'n mynd I roi diod I mi. Mae'n mynd I fynd â fi mas am wac. So mae'n eisiau dweud y gair, dewch, a maen nhw lan, maen nhw'n barod a bwys y drws. Ond nid cwn dywyswyd fan hyn. A mae yna gymaint o anifeiliaid sydd yn gwybod beth sy'n dda iddyn nhw. Maen nhw'n gwybod bod mae'r ffarmwr yn galw I ddod mewn ac yn y blaen. Maen nhw'n deall yna I gyd. Ond mae'r ddafad, wel mae'r ddafad yn enwog am I ffolineb a'i thoptra. Felly am ddewis doeth I ddisgrifio dyn, I gymharu dyn. Dwi'n cofio gweld llun, darlun o ddafad a'i ffen, ynghlwm mewn ffens ac yn styc. Methu dod o'na. Oedd y ddafad wedi mynd yna achos wedi gweld gwair. Twlpyn mawr o wair yn tyfu yn wyrdd. Ac wedi mynd am y gwair. Chi'n meddwl bod yna'n glyfar. Da iawn y ddafad am fynd I lle roedd yna wair, ond y llun nesaf yn dangos chi pa mor dwp yw'r ddafad. Mae'r ddafad yn stuck yn y ffens. Dwi'n gallu tynnu pen mas o'r ffens, ond mae'r llun nesaf o'na be weles I, oedd y llun cyntaf wedi mynd mewn yn agos. A gweld y pen yna yn bita'r gwair, a meddwl, o, mae'n hyfryd. Ac yna chi'n sylweddoli mae'n stuck, ac yna chi'n gweld yr ail lun, chi'n gweld mae'r llun di mynd allan, a be chi'n gweld? Cae anferth o wair. Yr ddafad twp wedi mynd i'r lle yma, lle roedd yna ffens. A dwi'n mynd ffens, maint yna oedd yna, yn ganol cae. Roedd yna gymaint o le o gwmpas y ffens. Ac os oedd eisiau bydde wedi gallu mynd rownd y ffens I fita'r gwair, ond na be wedi mynd stico'r pen reit o'r ffens, a nawr mae'n stuck, dwi'n methu dod o'na. Mae mor dwp. Wel, am ddarlun. Dyna chi ddarlun o ddyn a'i dwptra. Mae'r ddafad yn hapus crwydro I ffwrdd o ddiogelwch. O be mae dyn yn neud? Ond nid ni'n gweld bob dydd. Chi'n darllen y papurau newydd, ni'n gwrando ar y newyddion, ni'n gweld o'n cwmpas ni. Sut y mae dyn yn ei ffolineb yn gwneud y pethau mwyaf hirt. Yn datrys rhyw broblemau yn y ffordd mwyaf anghywir. Ac yna chi'n gweld nhw'n mynd I trybeini.
O mae'r ddafod yng nghapus I grwydro I ffwrdd o ddiogelwch. Nid yw'n gweld yr awydd I aros gyda'r praidd hyd yn oed, neu ble cer digon o fwyd, dyn nhw'n wneud hynny. Dyn nhw'n gweld heidrwydd aros wrth ymyl y bugail hyd yn oed. Be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n crwydro, a hynny hyd yn oed os oes yna perygl. Wel, dyna chi ddarlun teg o ddyn. Nid oes awydd na dymuniad aros wrth y bugail. I ni'n I weld yn dydyn ni. I ni sicr yn I weld yn yr oes yma. Nid yw dyn yn gweld yr angen I aros wrth yr arglwydd. A phan yma I wedi teithio ymhell o'r bugail da, nid yw yn gweld na'r teimlo'r awydd I ddod nôl. Dyw'r ddafad ddim yn gallu cofio ble ddyle mynd nôl. Dyna'r broblem gyda'r ddafad. Mae'n crwydro, rywsut, wedi gweld rhyw ddarn o wair ar fyna, mae'n mynd yna, falle mynd yna lot o beryg. Does dim diogelwch y praidd yna na'r bugail, ac efallai mynd yn agos at ochr dibyn, ond dyn nhw'n meddwl am peth, maen nhw digon hapus I byd yn mynd ffordd yna. Ac yna mae di anghofio pa ffordd I fynd nôl. Felly, gyda nifer, I ni'n gweld nhw'n dydyn nhw, yn neud y dewis doeth yn I barn nhw I adael ochr yr arglwydd, lle maen nhw'n clywed yr efengil ac yn crwydro am bell. Ond dyn nhw ddim yn gwybod sut I ddod nôl. Dyn nhw ddim yn gwybod bod hi'n anghofio'r cyfan. Hyd yn oed yr holl beryg, Salm 14:3, ciliodd pawb, cyd am ddifwynasant, nid oes afnel ddaioni, nac oes un, does dim un. Maen nhw gyd wedi crwydro, maen nhw gyd yn ymdrybeiddi mewn tywyllwch a bydreddi. Yn gwybod mae dim ond o gelyniad I waith yr ysbryd glân y gall rhain weld, ond mae mor dris ond yw e. Mae mor drist I weld pobl yn crwydro. Pobl hyfryd yn aml. Mae yna llawer sydd ddim yn hyfryd yn y byd yma. Llawer o'r rhai sydd wedi crwydro mor bell, maen nhw fyna yn I caledwch a'i casineb a'i trais a'i hanfoesoldeb. Mae yna lawer yn I crwydro yn ddigon neis. Ond maen nhw wedi troi ffwrdd o Grist. Ac maen nhw ar goll, maen nhw mewn peryg. Maen nhw'n agos i'r dibyn. Grandewch ar Rhufeiniaid 3:10. Ymlaen, dwi'n mynd y sawl adnod, dwi am darllen amryw I ni chi. Adnod 10, megis y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn. Dyna chi ddatganiad, ac yna mae'n pwysleisio peth, nac oes un. Sawl un byddai'n anghytuno dyn ni. Sawl capel heddi fydd yn pregethu I chi. A fyddai'n dadled o hwnna. Beth chi'n dweud, nid oes neb cyfiawn. Nac oes un. Adnod 11, nid oes neb yn deall. Nid oes neb yn ceisio Duw. Mae'r un datganiadau eitha mawr. Ond faint fydda wir yn meddwl hynny. Neb yn deall. Dyna I chi ddatganiad. Mi fydden nhw'n dweud ac yn beirniadu ac yn dweud, chi wedi clywed sut maen nhw'n siarad, maen nhw'n meddwl bod nhw'n gymaint gwell na ni. Chi wedi clywed y ffordd balch. Maen nhw'n honni bod neb arall yn deall. Ond dydw I ddim yn honni fe, mae gair Duw yn honni fe. Nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw. Gwy rasant oll, eithant I gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r daioni, nac oes un. Dim un yn neud daioni. Wel, am ddweud, dwi'n nabod pobl sydd wedi gwneud lot o daioni. Ond dyma lle mae'r trafferth, dyn nhw ddim yn deall beth yw ystyr y gair daioni. Mae'n rhywbeth deiarol, llawn balchder. Ond y gwir ystyr y gair, dyn nhw ddim yn ei ddeall. Mae Paul yn dweud fan hyn, wrth yr Rhufeiniaid ac wrth ni, nid oes neb yn deall, nid oes dim un cyfiawn, nid oes un sydd yn ceisio Duw. Mae pob un fel Defaid yn crwydro ac yn anfuddiol. Dim un person. Adnod 16 o'r un benod, distryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd. 17. A ffordd tangnefedd, nid adnabiant. O, dwi'n nabod lot sydd yn brwydro am heddwch. Tangnefedd. Dwi wedi clywed caneuon am y peth. Tangnefedd i'r byd. O, ni eisiau heddwch, ni ddim eisiau rhyfel. A maen nhw'n meddwl, mae dyna beth ni'n sôn. Ond be mae'r gair Duw yn dweud hyn? Distryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd a ffordd tangnefedd, nid adnabiant. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw ffordd tangnefedd. Dyn nhw ddim yn deall beth yw gwir tangnefedd. Nes bod nhw'n ei ddeall yng Nghrist, fydden nhw ddim yn ei deall am unrhyw beth arall. Bydd e ddim yn gweithio. Adnod 18, nid oes ofn Duw ger bron ei llygaid. A dyna'r broblem. Nid oes ofn Duw ger bron
ei llygaid. Adnod 23 yr un enwog. O blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am agoniant Duw. Pob un wedi pechu a pob un yn dod yn fyr o'r safon. Y safon i gyrraedd y nefoedd, pob un yn dod yn fyr. Beth? Crefyddwyr mwyaf byd? Capelwyr mwyaf ffyddlon? Rhai sydd wedi mynd i'r ysgol Sul tra'n blant, rhai sy'n gwybod yr emynau i gyd, rhai sy'n gallu canu nhw heb copi o'i blaen nhw, rhai sy'n gallu darllen y Beibl a cofio adnodau diri. Be mae'n dweud yw pob un yn dod yn fyr o safon Duw. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, a mae rhaid i ni sylweddoli hynny, ac i ni gyd wedi crwydro, i ni gyd wedi mynd, pob un ohonom, i ni gyd yn yr un cwch. Gydewch i ni symud ymlaen, mae e hefyd yn broblem personol. I ni'n symud nawr o'r un lle ni gyd yn yr un cwch, ond nawr mae'n mynd yn lot fwy personol. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, a gwrandewch ar y darn yma. Troesom bawb yw ffordd ei hun. O, mor wir yw hyn. Dywed gair Duw hyn amdano ni oll, ac o brofiad hefyd i ni'n gwybod bod yn wir. A rhaid cyffesu mai gwir yw pob gair. Troesom bawb yw ffordd ei hun. Y darlun o'r llwybr llydan, i ni'n ei weld yn dydy, mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio fe, y llwybr llydan sydd yn arwain at distryw, a mae yna dorfeidd arni, yn rhodio ar hyd y lôn hon. Ac mae yna rhyw elfen yn does, wel, mae yna lot fawr o bobl ar y llwybr llydan. Lot fawr o furi, lot fawr o sŵn, lot fawr o symud, lot fawr o ddadle, cwyrla, ymladd, anfoesoldeb. Chi gallu meddwl am yr holl beth, y llwybr llydan, mae'r byd arni ac yn rhodio ar hyd y lôn sydd yn arwain at distryw, at golledigaeth. Ni'n gwybod y darlun, ni'n gallu sôn am y peth yna, mae'n ddigon teg. Ac eto, beth sy'n rhaid i ni gofio ar y lôn honno, y lôn llydan, y mae unigolion sydd yn pechu yn ôl ei dewisiadau personol hwy. Achos mae'r ysgrythyr yn dweud, troesom bawb yw ffordd ei hun. Mae ein pechodau yn unigryw i ni. Ac yn sicr fe fyddwn yn atebol fel unigolion am bob un o'n pechodau unigol ni. I ni wedi crwydro, i ni wedi troi. I ni wedi troi pawb yw ffordd ei hun. I ni wedi penderfynu, dyma be dwi am wneud. Hyd yn oed bod yn debyg i bobl eraill, a bod ni'n mynd gyda'r dorf, a mynd gyda'r llu, ond beth i ni hefyd yn gwybod yw hyn, dwi yn eog am bechodau sydd yn unigryw i fi, ac fydd yn atebol am bob un ohonynt. Pechodau a wyddom amdano. Pechodau ni wyddom amdanynt. Pechodau ein plentyndod. O, mae yna wahaniaeth. Efallai i fi bechu fel plentyn ac i pechu'n debyg iawn i rywun arall fel plentyn, ond un peth sy'n sicr, mae'r ffordd beches i fel plentyn efallai yn fwy unigryw i fi. Fydd e ddim yr un peth ar llall. Yn allanol yn edrych yn debyg. Fydd cyflwr fe enaid yn ei wneud yn ei ddewis yr holl amgylchiadau o'i gwmpas Yr hyn o'n i'n gwybod oedd yn iawn, yr hyn o'n i'n gwybod oedd yn anghywir. Y cyfleoedd i beidio, amryw cyfleoedd i ymwrthod ar temtasiwn, ac eto beth, pechodau fy mhlentyndod, dyna chi bentwr, pechodau fy ieuenctid, maen nhw'n unigryw i fi, maen nhw'n unigryw i chi, mae'r pechodau chi wedi wneud fel rhai ifanc yn unigryw i chi, ond allai ddweud hyn wrth chi, mae gen i bentwr hefyd, rhai sydd yn unigryw i fi, rhai dwi'n atebol, pechodau yn erbyn goleuni, dychmygwch hwnna. O'r holl o leini gafon ni, ac eto ni wedi pechu yn erbyn goleuni, pechodau yn erbyn y gyfraith, yn erbyn yr efengil, pechodau ein dwylo, pechodau ein meddyliau, ein gwefusau, ein calonau, pechodau yn erbyn y tad, yn erbyn y mab, yn erbyn yr ysbryd glân, mae yna bentwr ohonyn nhw, ond maen nhw gyd yn unigryw i fi, a maen nhw'n unigryw i chi hefyd. Byddwch chi wedi pechu rheina i gyd, ond bydden nhw gyda rhyw fath o elfen unigryw i chi. Y ffordd yr ydyn ni wedi eu cyflawni nhw. Allwch chi feddwl am un pechod efallai. Ac yna meddyliwch am y ffordd wnaethoch chi feddwl am y peth, eich cymhelliad ar amgylchiadau. Ystyriwch y cyfleoedd y cawsom o gymharu ag eraill, mae hwnna'n rhywbeth ond diwedd.
pan i ni wedi cael gymaint o gyfleoedd, am bechodau i'r sawl sydd wedi magu ar eilwyd lle clywir yr efengil a gwelir yr efengil ar waith. Dyna i chi unigryw. Pan mae'n rhai wedi bod yn eu cartrefi ac wedi gweld beth yw Cristion, wedi gweld Cristnogaeth ar waith, wedi gweld dealltwriaeth o'r efengil o'i blaenau nhw, wedi glywed a'i weld a'i brofi fe, dydd ar ôl dydd wedi dod i'r oedfawn, wedi clywed pregethu, wedi clywed tystiolaethau, wedi gweld yn glir, ac yn gallu gweld does dim dadl yn erbyn hwn, does dim dadl yn erbyn e, dweud ddim yn bosib achos does dim byd gellir dweud yn erbyn hwn, ond mae pechod mor bwerus. Ac maent yn pechu yn erbyn y goleuni oedd yn arbennig iddyn nhw. Mae'n ddifrifol ond yw e. Fe fydd na rhai yn atebol am laweroedd o oedfawn, lle glywson nhw bregethu clir. Lle gafodd ffordd a chawdwriaeth ei gliro o'i blaenau nhw, a be wnaethon nhw? Gwrthod. A penderfynu troi i'w ffordd ei hun. A chaniatau i'r awydd am boblogrwydd a ffrindiau ac arian a chyfoeth a ganfoesoldeb a rhyddid i bechu a penderfynu dyna sydd well. Ond yn gwybod yn iawn, mae hon oedd y ffordd gywir, mae dyma yw'r ffordd iawn. Does dim dadlau yn erbyn e, ond maen nhw wedi pechu yn erbyn goleuni, pechu yn erbyn yr efengil ac am unigryw. O sylwch nad yw Eseia'n cynnig esgus am ei bechodau. Mae'n ei ddisgrifio fel ac y mae yr ydym wedi crwydro, yr ydym wedi dewis llwybr yn wahanol i'r hyn i ni fod i rodio ar hyddi. Ni'n gweld hyn yn aml yn ein bywyd ni ac wrth darllen a gwrando ar y newyddion pan yn gweld rhai sydd yn llwyddiannus, popeth gandyn, poblogrwydd, enwogrwydd, enw da ac yna fe ddaw temptasiwn ar ei traws. Ac maen nhw'n gwybod bod e'n anghywir, ond mae'r temptasiwn yn ormod. Ac felly maen nhw'n mynnu dilyn ei ffordd ei hun, yn anghywir. Pam maen nhw'n gwneud hynny? Wel, mae Eseia'n dweud, i ni oll fel defaid yn crwydro ac yn troi un ffordd ein hun. Pam? Achos dwi wedi gweld beth gwell draw fyna. Y canlyniadau yn erchyll, gall golli statws ei enw da, cyfeillion swydd hyd yn oed, sawl un sydd wedi troi ffwrdd o glyw yr efengil, wedi blynyddoedd o ddylanwad graslon yr efengil. Yr unig beth y teimlant hwy yw ei fod yn cyfyngu ei dewisiadau. Ac felly mae'n fel defaid yn gweld y glaswell draw yn y pellter yn edrych yn well. O, mae'r gwair yn well draw fyna. Ac y golyga hyn berig, mynant ddilyn ei llwybr ei hunan. Maent yn credu ei bod yn rhydd i bechu, i arbrofi. Diarhebion 14 adnod 12, y mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrddangau. O'r fath dristwch i weld y fath dwptra, i weld y fath ffolineb, ond dyna be mae pechod yn ei wneud. Mae pechod yn gyntaf yn rhywbeth sydd yn peri bod ni oll, pob un ohonom, yn yr un cwch. Ond bod ni yn yr un cwch, dwi ddim yn deg i ddweud hynny'n nagyw e. I ni yn yr un cwch o ran i ni oll wedi dod yn fer o gon yn diw, i ni oll ar ein ffordd i golledigaeth, i ni oll yn bechaduriaeth. Mae hwnna'n wir, mae hwnna'n sicr yn wir. Ond dyma beth sy'n codi dychryn, i ni gyd yn eog o bechodau unigryw i ni. Ac i ni sylweddoli hynny, na fydd yr ysbryd glân yn dod ac yn agor llygaid yn eidiau pobl iddynt weld hynny ac i ddychryn nhw. Cofio clywed rhywun yn dweud bod nhw ddim yn mwynhau dod i'r oedfa pnawn Sul achos ei fod yn dychryn nhw. Lla ddweud hyn wrthych chi, nath ddim dychryn nhw ddigon. Lla ddweud hyn wrthych chi, doedden nhw ddim wedi gweld ei bod nhw wrth ochr y dibyn. A'r tristwch mawr yw rhai'n dweud, efallai bydd fod yn well i chi peidio dychryn nhw gymaint. A taweli lawr, tipyn bach. A peidio sôn am y disgwyliadau, peidio sôn am golledigaeth, peidio sôn am bechod ac am proffesi ffals, peidio sôn am y peth yna. Ond dyna beth ni'n clywed?
Be ni'n dweud, chi wrth ochr y dibyn, ac chi mynd i golledigedd, ond beth i ni fod i ddweud? Na, tawelwch lawr, ti'n mynd bach, peidiwch a dychryn nhw, ond fe ddwedodd rhain wrthai, yr oeddech chi'n dychryn fi, ac eto, be wnaethon nhw cario ymlaen y chwerthin, y mi master drws? A ble maen nhw nawr? Maen nhw'n herfeddion tywyllwch. Maen nhw wedi anghofio popeth am cwrdd. Dyn nhw ddim yn gwybod dim am oed fan, dyn nhw ddim yn gwybod dim am y sil, ac maen nhw'n llawn ac yn hapus i bob golwg, ond allai ddweud hyn wrthych chi, dyn nhw ddim yn hapus. Maen nhw fel defaid yn crwydro. Maen nhw wedi mynnu mynd ffordd i hun. Falle maen nhw'n dweud bod wedi dychryn ni, ond beth oedd e'n neud oedd hyn? Oedd wedi dychryn nhw'n meddwl, os oes rhaid i fi ddilyn beth mae hwnna'n sôn amdano, fyddai ddim yn gallu wneud y pechodau yma dim mwy. Fyddai ddim yn gallu mynd mas o'r nos Wener, gyda fy ffrindiau, a cael pentos anferthol bore Sadwrn. Fyddai ddim yn gallu dewis o gannoedd o bobl gwahanol, ac amrywio a cael arbrofi gyda nhw. Na, fedrai ddim wneud na dim mwy, a mae hwn yn dychryn fi. Dwi ddim eisiau clywed, a mi fydden nhw bron iawn, maen nhw bron iawn yn rhoi i dwylo dros y clistiau. Dwi ddim eisiau clywed mwy. Be mae llawer yn neud i troi di ffonau symudol ac yn chwarae gyda hwnna. Pam? Dwi ddim eisiau clywed. Maen nhw mor dwp a defaid yn crwydro. Dyn nhw'n mynd sylweddoli am yr peryg maen nhw ynddi. Ac maen nhw'n mynd i bethau peryglus. Mae'n broblem unigryw. A dyma'r tristwch, fydden nhw'n mynd gyda'i ffrindiau nhw, ond fydden nhw ddim yn sefyll ger bron diw y tad gyda'i ffrindiau. Fi dim un ffrind yn agos ydyn nhw. Ac gallai ddweud hyn, petai yn bosib, dyma be fydda'r ffrindiau'n dweud. Ond fe ddwedodd hwn hefyd. Ac fe ddwedodd llall. Ac fe nath hwn, achos fydden nhw ddim eisiau i'w ffrindiau gorau nhw i cael eu hachub a nhw ddim. Fydd eu ffrindiau nhw'n dda i ddim. Fydden nhw ddim yn tystio eu plaid nhw. Fydden nhw'n dweud, ewch i golledigedd gyda ni. Dyna be fydden nhw'n dweud. Dyna be mae ffrindiau'r byd. Dyn nhw ddim mor driw a hynny chi. Dyn nhw ddim eisiau beth sy'n llesol i'ch enaid. Petai nhw eisiau beth sy'n llesol i'ch enaid, fydden nhw ddim yn temptio chi o'r cwrdd yn y lle cyntaf. Dyma'r ffordd. Dyma'r unig ffordd. A roedd Eseia ni ddeall, ond oedd am i ni ddeall, a dych chi'n gwybod beth sy'n yn wir amdano chi, i chi fel pawb wedi dod yn ferog yn Duw, ond hefyd i chi fel unigolyn wedi dewis troi ffwrdd, i chi wedi dewis peidio ildio i Grist, chi wedi dewis beirniadu'r ffordd yr efengil, chi wedi dewis dilyn ffordd bydol. Dyna be mae Eseia am i chi sylweddoli, a dych chi'n gweld beth chi wedi wneud. Wel, gyda chi symud ymlaen, achos dyma yw'r uchafbwynt. Y broblem a ddatryswyd. Mae yna ddatrysiad. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, ond dyma beth sy'n anhygoel, o fewn un adnod. A'r arglwydd a roddes arno ein hanwiredd ni i gyd. Mae'n anhygoel yn dweud. Mae popeth yn yr adnod honno. Mae yna popeth yn y benod. Ond yn yr un adnod yma, mae popeth yna. Mae wedi disgrifio'r broblem. Mae wedi disgrifio'r broblem yn gyffredinol o'r holl fyd, ac yn i ni weld does neb yn gallu profi'n wahanol. Fedrai'n herio unrhyw un i profi'n wahanol, a fedra nhw ddim profi fe, achos mae'n wir, y mae'r holl fyd yn bechaduriaid. Ac yna ni'n gweld, i ni gyd wedi troi'n ffordd yn hun, i ni ar pechodau sydd yn unigryw i ni, ac fe fyddwn ni'n atebol iddo. Ond mae yna ddatrysiad, mae yna ateb i'r broblem, ac am ddatrysiad. Mae'n broblem anferth. Pob un yn bechaduriaid o ganlyniad i gwymp adda, ac am ferddiannau o bechodau. Pan yn meddwl am holl bechodau'r unigolyn, nid oes rhif i'w cyfrif, ac nid oes modd am gyffred difrifoldeb ein pechodau, ac o feddwl am fawredd a pherffeithrwydd Duw, lle nad oes na un nam, un pechod, ac mae cyfiawn ydyw, perffaith a sanctaeth, rhowch y ddoi ochr yn ochr. Ac wrth i ni gymharu ni a Duw, does dim sut allwn ddod yn agos ato.
Ni ellir dychmygu bod modd dod yn agos i'w bresenoldeb. Nid oes modd meddwl am gael mynediad i'r nefoedd. Hyd yn oed fel mae'r byd wedi trio creu crefyddau ac wedi trio gwella'n hunan, a fod yn galed ar ein hunan, a cosbi'r corff hyd yn oed, a mynd ar bere'r undodau, a chadw at reolau, a neud reolau lan, a neud pob math o bethau lan, ac does dim un o'n nhw'n dod â ni'n agos at y disgwyliadau, ni'n dod yn fer o ogonion Duw, ond beth ni'n gweld fan hyn, fe drefnodd y diwdod ffordd. Ac am ffordd, ac am ddatrysiad. Ffordd ble mae cyfiawnder a pherffeithrwydd Duw yn cael ei bodloni. Achos ni'n gwybod rhaid i Dduw gosbi pechod, myna ei gymeriad cyfiawn. Ni'n gwybod hynny, mae gair Duw yn ddigon clir am hynny. Myna Duw cyfiawnder. Rhaid cael cyfiawnder. Ond hefyd, i ni'n gwybod o air Duw, y mae e'n llawn trigaredd ac y mae am ymestyn allan ei fraich a chibol i'ch tynnu chi o'r dibyn. A dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd, mae'n ddigon clir. Dwi ddim yn anodd. A'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwiredd ni i gyd. Dyna'r datrysiad. Ydych chi dychmygu am eiliad petai chi'n mynd i garchar a dewis un sydd yno am gyfnod. Efallai rhyw ddihiryn amlwg, efallai. A bod chi'n trefnu cyfarfod gyda'r dihiryn yma yn y carchar. Mae'n sicr wedi torri'r gyfraith a hynny yn eitha difrifol. Ac eich bod chi'n mynd i'r stafell gyda cyfreithiwr gyda chi. Ac fydd yna un yn cynrychioli'r carcharor, ac fydd yna gyfreithiwr yn eich cynrychioli'r ymwelydd. A'ch dychmygwch y peth. Y dihiryn a'r cyfreithwyr yno. Dychmygwch y sgwrs pan mae'r ymwelydd yn dweud ei fod yn cynnig cymryd holl gosb y carcharor am droseddau'r gorffennol a'r dyfodol hyd yn oed. Dychmygwch y sefyllfa yn yr ystafell. Mae'r un yma wedi bod yn y carchar am flwyddyn a falle bod 15 mlynedd ar ôl da fe. A fod rhywun yn dod mewn i'r ystafell ac yn dweud, mae'r cyfreithwyr yna yn neud yn siŵr fod popeth yn ei le, ac mae'r ymwelydd yn dweud, dwi'n fodlon cymryd y gosb yn lle hwn, y gorffennol a'r dyfodol, y cyfan. A mae'r cyfreithiwr, y carcharor, methu credu glistiau, ac efallai eisiau cael clywed mwy o'r manylion, ac am wneud siŵr ei fod wedi deall yr amodau, ei fod yn fodlon, bod hwn yr ymwelydd yn fodlon cael record y carcharor yn ei enw, Na fydd y carcharor yn gorfod poeni am ymgeisio am swyddi hyd yn oed, gan fod yr ymwelydd wedi cymryd y gosb a'r holl goblygiadau'r gosb. Na fydd na unrhyw beth ar y record. Fydd dim byd yna. Fydd dim cyfeiriad at gyfnod yn y carchar ac am dorri'r gyfraith. Gan fod o'r hwn yn dod yn dweud, dwi'n cymryd yn ei le. Dychmygwch y sioc. Allwch chi ddim dychmygu'r peth. Ond dychmygwch y sioc petai'r ymwelydd yn dweud, ie, dyna'r union beth dwi'n dweud, ac yna mae'n dweud fe gymera i cyfrifoldeb am y cyfan, ond hefyd am bob carcharor yn y carchar hefyd. Fe dala i y cyfan. Fe gymera i cyfrifoldeb yr holl carchar. Carchar Caerdydd i gyd. Ac yna bydde fe'n dweud, a hefyd, holl garcharau'r wlad. Pob un. Fe na i dalu'r pris. Talai'r cyfan. Pob dyled yn ôl. Os oes rhai wedi dwy'n, fe dalai yr rhai y maent wedi dwy'n ohonynt. Fe dalai bob cinog yn ôl. Fe na i gymryd y gyfwerth o'r gosb i bob un ohonyn nhw. A dychmygwch petai yn dweud hynna. I ni ddim yn gallu dychmygu fe. Dwi'n mynd gwybod os rwy'n wedi wneud rhywbeth felly, dim yn agos i'r un person. Falle bod ambell i, ond i ni ddim yn sôn am gyfnod yn y carchar. Beth i ni'n sôn am be mae Iesu Grist yn ei wneud gymaint fwy. Y mae trosedd un ohono yn erbyn Duw, yr holl alluog, fel mynydd anferth. Ein holl bechodau unigryw. Yr holl gyfleoedd glywon ni'r Efengil, a wnaethon ni ddim ymateb. Yr holl gyfleoedd hynny pan gafon ni glywed tystiolaethau pobl, a wnaethon ni wrthod nhw. Falle hyd yn oed rhaid i chwerthin. Dychmygwch. Pechodau ei holl blant. Gymerodd yr Iesu y gosb am bob un o'i blant.
Fe dalodd e'r pris. Mae'n cymryd y ddyled yn llwyr am bob un ohono. A pa mae Satan yn dod ac yn sibrwd i ni, ac yn dweud wrth ni, ti'n cofio be nes di pan oedd ti'n yr ysgol, ti'n cofio be nes di pan ti'n y coleg, ti'n cofio be nes di pan ti'n y gweithle, ti'n cofio hyn, ti'n cofio'r llall. O, mae yna lot ohono nhw, gallai fe ddod i'n atgoffa ni ohonynt. Ond yna mae'r Cristion yn gallu dweud, mae Iesu Grist wedi talu'r pris am y cyfan. Ac am yr holl saint. Gosodwyd ein hanwiredd ni arno ef. Mae'n holl bechodau wedi rhoi arno ef. Fel mae'r emynydd yn dweud, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw i beth? I brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi ei glod? Dyma gariad nad a'n angof, trafod nefoedd wen yn bod. Gwrth giliad i'r Cristion dylai fe ddim fod yn bosib, ond mae'n digwydd yn diwe. Sut mae'n gallu digwydd? Sut yma'r awydd i ddod i wasanaethu'r arglwydd yn gallu mynd? Ond ni'n neuog ohono fe wythnos diwetha. Nad ydyn ni yn ddiolchgar am yr achubiaeth o'r ochr y dibyn. Petawn ni wedi deall yn llawn yr hyn yma'r arglwydd wedi'n hachub ni honno i fod wedi cymryd ein holl anwireddau a'i osod ar Grist, ac mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llwyr. Does dim un pechod ar ôl yn y gorffennol, presennol na'r dyfodol. Fi dim un cyhyddiad yn gallu cael ei osod yn ein herbyn ni, gan fod Iesu Grist wedi talu'r pris am y cyfan. Ar galfaria yr ymrwygodd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr, torodd holl argaeau'r nefoedd, oedd yn gyfain hyd yn awr. Gras a chariad megis dilyw yn ymdywallt ymanghyd, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eog fyd. Dim syndod bod yr emynydd yn dweud, dyma gariad fel y moroedd. Dyma chi gariad. Dyma chi gariad i ni fel unigolyn, heb sôn am ei holl blant. Fedrwn ni ddim deall. Fedrwn ni ddim deall y dioddef a Iesu Grist trwyddo yn dioddef cos am un person, am un o'i saint, am un o'i ddefaid. Ffôl twp oedd yn crwydro. Ond dyma chi ras, ni'n crwydro ymhell, ac be mae'n neud, mae'n dod i chwilio amdano ni, ac mae'n dod yn ei nôl at diogelwch. Dyna be mae Iesu Grist yn neud. Dyma i chi pan mae'r emynydd yn dweud, dyma gariad fel y moroedd. Mae'n tu hwnt i'n deall ni. Am aberth, am gariad, i'r oen di nam fynd i'r lladdfa yn wirfoddol ein mwyn. Bydd o ddioddef y fath wawd a dirmig, y fath di gofaint yn cael ei dywallt arno ef yn ein lle ni. Dychmygwch ar hyn nath y tad. I'r tad fedru cosbi ei fab. Mae hwnna'n anferth o beth i feddwl amdano. Fe ddioddefodd Iesu Grist y boen, y gosb, ond yna i'r tad orfod cosbi ei fab oedd yn berffaith. Dyna i chi gariad fel y moroedd, allwch chi ddim mlaen y moriau ar hyd hwnna. Da i ofyn i chi, ydych chi wedi dod at groes Iesu Grist? Ydych chi wedi dod yn waglaw, heb ddim i gyfiawnhau eich crwydro. Dyna chi drist. Dychmygwch rhywun yn dod, ac yn dod at Grist, ac yn dweud, dyma pam nes i grwydro. Dyma pam nes i ffordd hyn. Dim bai fi oedd, bai fy ffrindiau. Dyn nhw ddim wedi deall na. Lle llyfr rhain dweud, lle chi ddechmygu rhain dweud, fe nes i droi ffwrdd, achos ddim yn licor pregethwr, oedd yn codi lais tipyn bach gormod. Dwi ddim yn credu bod hwnna'n mynd i weithio rhywsut chwaith. Pan ych chi'n beio pobl eraill am eich crwydro, am eich pechod unigryw. O na, dim un fel na sydd yn dod yn blentyn i ddiw, yr rhai sydd yn dod yn blantydd o'r rhai sydd yn dod yn waglaw, heb gyfiawnhau eich pechod, eich crwydro, heb weithred i ddefnyddio fel dadlwch plaid, sneb yn mynd i ddod lan at Grist a dweud, wyt ti'n gwybod fy mod i wedi bod yn garedig i lot o bobl. Nes i wahodd lot o bobl i dod i'r capel. Dwi hwnna ddim yn gweithio. Chi ddim yn gallu defnyddio dim byd i gyfiawnhau eich hun. Da i ofyn ydych chi wedi dod yn edifeiriol, yn cyffesu eich crwydro, yn cyffesu eich pechodau,
yn cyffesu eich pechodau unigryw. Pa mor wael oedd gallu eistedd o dan sŵn yr efengil a pido gwrando. Pa mor wael oedd gwrando a dewis gwrthod. Pa mor wael oedd chwerthin, pa mor wael oedd dweud pryd mae hwn yn dod i ben, pa mor wael oedd methu aros a cynllunio gweddill yr wythnos tra bod ffordd iachawdwriaeth cael ei phregethu. Fi dim cyfynhau, ond os chi'n dod yn waglaw, yn edifeiriol o'r cyfan, yn dod a chyffesu'ch pechodau o bob math yn erbyn y diwdod. Ac os felly, os dewch chi'n edifeiriol, heb unrhyw gyfiawnhad, heb unrhyw esboniad dros eich gweithredoedd chi, os ych chi'n dod yn waglaw, dim ond un canlyniad sydd. Dim ond un beth sy'n gallu digwydd. A mae eich camweddau chi yn cael ei osod ar grys. Dyna be mae'r adnod yn dweud. Fe fydd yn ei cymryd nhw oddi arnoch chi, ac mae Iesu Grist yn ei cymryd nhw arno ef ei hun. Fel petai ef wedi pechu. Dwi ddim wedi pechu. Ond mae e'n ei osod arno ef ei hun. Ac yna ar y groes mae e'n talu'r pris am bob un pechod. Pob un. Ac mae ei waed yn llifo. Ar y groes fe fydd ei waed yn pistillo allan. Tywall lawr. Yn diferion, yn syrthio ar y llawr a fydd yr enaid yma'n dod yn waglaw, yn dod yn cyffesu o ddiw byd trigarog im ac yn dweud maddau i mi am fy nghrwydro ffôl, maddau mi am y gwrthod yr efengil, maddau mi am fy malchder ac fy nghysineb ac fy anfoesoldeb a beth bynnag arall ac mae'n dod yn waglaw a beth sydd yn digwydd y mae'r ysbryd glân yn nerthu'r enaid i ddod at y groes ac yn ei olchi fe'n lan. Yn golchi fe'n ngwaed Iesu Grist yn wynach na'r eira. Ac yn rhoi clogyn cyfiawnder Iesu Grist. Mae'n cael gymaint. Yr un oedd yn crwydro, yr un oedd yn codi dwrn lan at Duw, yr un oedd yn mynnu mynd ffordd ei hun. Beth sydd yn digwydd? Y mae trigaredd Duw ar waith nawr, y mae gyfiawnder ar waith ar y groes, y mae'r tad yn cosbi'r mab. Ond hefyd mae ei trigaredd ar waith, y mae yn ymestyn allan i fraich ac yn tynnu'r enaid ac yn ei olchi fe'n wynach na'r eira ac yn ei wisgo fe a'i gyfiawnder ei hun ac yn ei orchuddio yn llwyr. Mae Eseia yn sicr wedi deall yr efengil. Yn yr Hen Testament, mae trwyddi draw, di bod yn gwrando yn ddiweddar, na jyst fel hwb bach i chi. Di bod yn gwrando ar Lloyd Jones gymaint a dwi'n gallu. Dwi wedi bod yn mynd trwy'r Hen Testament. Wel, dwi'n dweud hyn bob tro, dyna'r bregeth gorau dwi wedi clywed to. Ond mae'r gyfres gorau dwi wedi clywed. Mae'r cyfres sydd ar yr app, ar y ffôn, ar yr Hen Testament yn anhygoel. Mae'r efengil yn llifo allan o'r Hen Testament. Mae yna trwydd ei gyd, ond wrth gwrs mae'r Testament Newydd yn gyflawniad ohono fe. Mae'r cyfan yna. Ond mae Eseia wedi ddeall yn llwyr. Maen nhw gyd wedi ddeall yn llwyr, achos mae gair Duw yw e. Peidiwch o troi cefn ar yr Hen Testament. Mae'n dweud yn glir ond diwe. Na ni oll a grwydrasom fel defaid. Troesom bawb yw ffordd ei hun. A'r arglwydd, wedi roi'r datrysiad i ni, a'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwiredd ni. A sylwch hwn, hyd yn oed eto allech chi fi mlaen am awr arall gyda hwn. Arno ef ein hanwiredd ni i gyd. Pob rhan, pob pechod. Mae'n delio gyda'r cyfan. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil. I ni yn diolch i ti am y datrysiad anhygoel. I ni yn diolch am ffordd iachawdwriaeth. Dy fod wedi darparu ffordd iachub defaid ffôl fel ni. Yn crwydro yn ein pechod. Yn mynd ein ffordd ein hun. Ond am fath drigaredd. Am fath gariad fel y moroedd. Am fath dosturiaethau. O Dduw, bydd ar waith heddi trwy dy ras, a'r gyhoeddau eneidiau agor llygaid y deillion, iddynt weld ei hangen, iddynt weld ei peryg, ac ar ôl gweld ei peryg, i weld braich estynedig yr arglwydd, yn ei tynnu at y groes. Terd gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac trwy hyddiannau ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 400
65. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr, fod ti fy nhad ger llaw. 465 gyda sefyll i'w chanu. Yn nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.